не болып жатыр? Отыр, бата болып жатыр деп, бата, бата. Сұрап отыр, қақпа. Отсай. Мен жерге қартыңды басып отсай, асыңды басып. Орта отсай, мен жерге. Олақ бата, осы жерде отыра беремін. Ай, осы жерде адам ұрсат қазы, орта отыра берсең жерде жерге. Яғана түрмеген. Нағып жүрмін, ау? Бүкіл батаны құрттың қосын. Бата болып отыр ғой. Су құйса келді. Бата болсын да. Қолымыз май-май болып отырамыз ба? Сөйтіп құятын адам бар ма, су құятын? Бата болсын да енді. Ет жеп болды қой, бата береміз, су құйса енді, нағып жүр? Бата емес, қолдарын жайып отыр ғой, су құят деп болсай. Қызық па мұна? Бір жерден босап кеткен ба, нағып жүр ма? Күйеу бала қалаған ба? Елге зірген сол күйі жүргеніңіз. Ал, асың, асың, асың. Бата береді ғой, нағып су құйып жатсың? Бүкіл батаны су қылдың ғой сен? Жоқ, жаңа бата емес деді ғой. Етті неге басып тұрсың, етті? Дастарқан үстімен неғып жүрсің? Картош басып кеттің аяғына шананы. Мынау қызық па мұна? Дастарқан үстімен артып жүрсің. Мынау қай жерден босап кеткен, мынау қаба ма біреуді? Неғып байлап қойғансыңдар оны? Қашып кете ме әлде? Машина ішкісі ғой өзінің. Зоопаркте басқан зебрақ соғып неғып жүр мұны? Қатырада келсіңдер ғой. Ал, аман болыңдар. Отыр. Мында бата болып жатыр ма? Бітті бата өзі. Енді су құй. Су құя екен. Ей, жоқ білді, кранға құймай ақ қойшы болды. Кранмен жуамыз ғой. Заман дамыды ғой қазір. Шлангымен құя салыңдар сонда, жақсы ма бәріне? Ата қай жақтан келе жатыр деймін да? Неғып жүрсің сен, қай жақтан кетсің? Қол сүртіп отырыңдар онда ма? Жумаған қолды қалай сүртеміз, мынау қатырады екен ғой. Мынау не шалдарға прикол ұстап тұр? Базарға бардың ба? Бардым. Мен айтқандарымды істедің ба? Не айттың сен? Не айттыңыз дегеніңіз мұны? Мынау қатырады екен, кеше айтқандарымды істеген жоқсың ба? Ойбай, көке болды, айтпай ақ қойыңыз, өзім істеймін деп кетіп едің ғой. Не істедің, алайшы? Кеше ештеңе айтпаған сияқтысыз. Көк телешкенің камерасы тесіліп қалып еді, соған бала ойнаған жоқсың ба? Соны аламын деп ақша алып кеттің ғой менен. В общем, таңертең менің машинамды айдап кетіпсің ғой, сен білесің бе? Айдап кеттім, иә. Иә, мен кілтім менде ғой, қалай айдап кетіп жүрсің сен? Итеріп алып кеттім. Итеріп айдап, мынау қатырады, итеріп неге? Такси ұстап кете бермейсің бе? Қойдың терісін алдым. Қойдың терісі не болды? Саттым оны. Жоқ енді. Ертең құдалық не істеп отырсыңдар бәрің? Елуге келіп осының бәрін мен істеуім керекпін ба осы? Сен елу дейсің ба не? Енді. Жұрттың бәрін айтып жүр, менің қатым 18-де деп. Кім күйеу бала, мында кел. Мында кел, неғып тұр мынау? Мынау қорқып қалған, мынаған бірдеңе болған, түнде бар ғой мынау. Тұсауын кесейін деп жатсыңдар ма, не істеп жатсыңдар? Келші бері. Жақсысың ба? Енесіне привет дей ма адам? Мынау қызық па? Болды, қоя қойшы. Дастарқан үстінің жүре беріңіз. Мен таза аяғым. Базарға бардың ба? Бардым. Базарға бардың ба? Алдың ба? Алмадым. Базарға не үшін бердің онда? Ақшасын құртып жібердім. Ана мен берген тамадаға деген 150,000 теңгеді жойып жібердің ба? Қай тамадаға? Көп қой тамада. Бір тамада жүргізген жоқ па енді тойды? Соның қайда ақшасы енді? Мен берейін деп тұрмын, мен күтіп отыр ғой енді. Мен кеше жездеге бергенмін ақшасын. 150,000 теңге ма? Иә. Жездеге бердім да ертең тамадаға бересіз деп қолына беріп жібергенмін. Сол кезде жаймен машинаға отырып кетіп бара жатқан. Сен қайтадан карта ойнап бастап кеткенсің ба енді? Мен алған жоқпын ақшаны. Өткенде қойып едің ғой сен. Жоқ, сен қатырасың, ана қойдың терісін базарға апарып тапсыр дедім мен саған. Иә. Енді сен қойды сойып тапсырады ғой адам. Солай тұрған жерден сыпырып алып кеткен ана қойдан. Ана қой қасына голый жүр ғой, қатып қалып ана қой. Жоқ, қызық па немене мұна? Сен мен мұқият бердім ғой, 150,000 теңгені мұқият бердім ғой. Қайда 150,000 қайда? Алмадым мен. Қалай алмадым, мен бердім ғой кеше. Оны саған беру керек еді, одан да қырсын. Жерде тамада келіп тұр ғой. Ешан ба? Сізбен келісемін деп ақшасын сұрап жатыр ғой. Ал беріңдер тамада. Сол ақшаны одан да маған беріп қоймайсың ба? Қатырады. Кеше оның алдында сенде 200,000 теңге жоғалтылған жоқсың ба? Сразу тауып алдым мен артынан. 2,000 теңге ма? Главное тауып алдым. 150 теңге тауып алдым. Ой, айналайын. Таптың ба әйтеуір? Иә, тауып алдым ғой. Жоғалтпапсың бұндан. Енді кел, мынаны мұқият ұста да, кім тамадаға бер, асабаға. Тамады мен сүйемін. Ай, мен беріп жіберді кеше кімнің, Күлән апамның тойынан деп айта қой. Не қарайсың, барыш бар. Мен таппай қалмаңдар сосын. Кел. Сен қайда қашасың, аяғында кісен. Мен таппай қалмаңдар деп қояды. Бердің ба? Бердім. Бердің ба әйтеуір? Кімге бердің? Тамада ғой. Мынау бүкіл етті бастау, мынау етті бастау бүкіл. Мен ақшаны бересіңдер ма, жоқ па? Кімсің сен? Тамадамын мен. Жаңа беріп келген жоқсың ба тамаданың ақшасын? Кімге бердің ақшаны? Тамадаға бердім. Қай тамадаға бердің? Мен шығып едім, тамадамын деді ғой жаңа. Мен ғой, мен ғой тамада деген. Аллай, аллай, кім? Кім, Нұртілек?
қайдасың? Қошемет достар, Абай Бегей!